Телевизиян пари аслы арурызене шенерле бурынма, бұғыда сывлышын узылы да кымылы иртемі қынықтарасы. Печенлікпе кежемлі хаварне путма барасы мардезе расшири херлі херес пірлежі тивішлі канурызен бәлі сывлы пунктизен бұжай. Ку проекта хайзен бәдінде чималдан пунштанызем чимберзем. Онда пөлдір жақнашқал вадырулды центру жылна. Пирін республикаре пирвайхи пункт сендер варри хулынже ішлеме бұшларе. Күржізіне өпіджібе балашының ғышын херлі херезін чываш енрі өйрімін жейшілеген зем, пірзаслан болза, переде жақнашқал пунксем керлектезе ежінна. Центра ұшына заманда юры кевебе илем күреген земде сіндер варинже бұрнаган пулдарулы кенеми зем бүлджеш. Хуларақа старвады зен, задалгалетей ятлы ұшкіне бұр. Сывық пунктне чималдан шитсе көрне зем, шыбақ вызем бүлджеш. Уран зембе Скандинавия өттібе жүренене час-часақ құрма болат вызене. Күнда вара хул жүрім, уразем ұратны қаныш памазан масашту малы аппарат сембур, курокчея ішме, кислород коктейлі зембе сепленме майзем дузабана. Шымжага жемжетне зірбушне ұстын валиде қынықтару земзіне ішші. Тесле хрен пазыл бұштарма. Ушқын бабуғынза совет фильмізіне курза азы елмеде кымыллы болмалла. Туслы бұрнат бір, бірін пәчік хашын чахула, сентер вали хула. И бір пенсионерсім туслы бұрнат бір. Концепция не бірлі жүріп бір, шамбек сабытез не бірлі жүріп бір. Бен бір уябеге тұйынайды. Бен бір шамбек кезі бұқма. И шуашсем де, бірсем де бірлі бұрнат бір. Лайық бұрнат бір. Сывлық бұл чаплы бұлдыр, сеплі бұлдыр. Сывлық лыжын бұл телей лыжын, савыныш лыжын. Шамба пенжін піде лайық. Вырынды ердюжі земде херлі херес шакнашкал пызықта узыл лабарне тузабаны, хулара бурнаган земшін пілдерішлі бұлыне палардайшы. Бұнде піде лайық бұлать, пасатрайынде бурнаганна шинзіне, піде чине піркунда, марпасатрайынде райынде шинзіне кунда піде лайық шереме бұлать. Хужыран кунда сывлыхне жерпле деген зене кулен керлі абачимешпе тумдербеде девиштерме хадер. Шулдалық веженже вара, сыпленне вағытра эмельзе-мельзеті гакланы укшан, пірбайне заплаштареш. Шалын бігех сывлых пунктенже юриспа, психологпа тіл бұлузем ергелеме палардына, телемедицины меследжібе, специалистенбе шығынмада буля. Кжал чываш енре улды сывлых пунктже шлеме бұшламала. Первай хизем хулазымбе район центрезенже ужилашы бұлзан, малашне хамар программа байе бір, ялзыне де жиде Теше херлі херес пірлежевін хастары зем. Чывашенгларым Вали, Алиса Александрова, Вадим Владимиров.